ine ndingofuna ndifunse nawo kodi chimene chimavuta kuti mpakana tidzipezeka kuti munthu ukutchulidwa kuti unalandira ziphuphu koma kulibe ma organizations ku Malawi o ma watchdogs omupanga push Dani Kuwali kuti apange resign from the army. Chimene Dani Kuwali adakalibe pa udindo umene uja ndi chani? Ndi munthu wakuba. That guy is a thief. The guy is not supposed to be in the military. Ndi munthu kuti waononga mbiri ya military yathu. MDF, the discipline ya MDF, the reputation ya MDF yathu is in tatters. Chifukwa cha umbalangonda kupanga uyo. Mumamuopa? Are you scared of Dan Kuwali? You know, I'm not scared of that guy. I think the muntu wakuba, I think the muntu ujaguti is not supposed to be in the military, apange resign. Dziko lijadu ndiratonsetu. Mutakuti tukwana, kutani koma chilungamo ndi chilungamo. Muntu ngada kutchulidwa muma court cases ku UK. Muntu amene yakufunika achoke pa udindo wa brigadier general. Sitingakali ndi brigadier general amene ali caught up ndi criminal offenses. And in there, I have a sneaky suspicion that Dani Kuwali was involved in the murder of Chidima. It's an allegation. It is alleged that he was there. It doesn't make sense. Kuti Chidima was charged of the offense. Dani Kuwali was not. It doesn't make sense. Kuti only Chidima was arrested. Dani Kuwali was there. Same crime. It doesn't make sense unless muntu winayu is part of the group that is trying to destroy this guy. If this guy tells the truth, it will affect the whole, it will implicate Alliance Wagwame. If anthu oganiza sifa anthu opusa ya. Tikaiona nkhani timapanga deduce from likely scenarios. Kuti Dani Kuwali sanapangidwe charge ndi mulandu wina uliwonse chifukwa cha chani. Why? Why is it that Chidima yekha anapangidwa charge? Why is it that Chidima yekha anapangidwa accused? Kumpanga parade munthu mpaka nako mupaso. Chonsecho, the benefactors anthu amene anapanga benefit ndachina Dani Kuwali. Achina Dani Kuwali namene amayenda mtauni muja mulionge muja ngati anthu andalama. Chonsecho wakutenga ndalama kwa amwenye. Ine anthu achonja sinuwapasa ulemu yaye. Iwe munthu sungamapange front dollar yokuti ukupanga collect kwa amwenye. Nah. Zimene zikuchitika ku Malawi ndizomvetsa chisoni. Dziko lathu limene lichali. Tonse tikuona anthu aja akuba. Aliyense okhala chete chifukwa chokuti mumapita kwa munthu amene mumamuderera ndikumuyalutsa munthu uja. Achina Dani Kuwali ndikuti mmaopa. Ndaona tima newspaper ndikukanika ndikulemba nkhani ya Dani Kuwali chifukwa chokuti aliyense ali ndi mantha. No, amangidwe. Dani Kuwali needs to go to jail. Kesi ya UK iru ndi kesi yokuti ku Malawi mafunika aliyense amene akutchulidwa kumene kuja ku Malawi so azimangidwa. Ndi imene zimakhalira. Because there is evidence there. That means that evidence, okay, the evidence is only in the UK, ku Malawi kulibe evidence yoti Dani Kuwali analandira ziphuphu. Judiciary yathu ili kuti. Prosecution ya ku Malawi ili kuti. ACB ili kuti. Mwapanga compromise ma systems ose. Ndicho linga yoti mudziba bwino. Munapanga frustrate messages mwapanga na zimayi kuja anapanga design anapita. I don't know whether she resigned or it was it's just unfortunate kuti dziko lichalima kukhala losauka chifukwa yoti aliyense ndikuganiza mubwerera mbuyo. Kulibe munthu wawo nzeru amene angabwere wolimba mtima nena kuti akuluakulu this is bull.
tatiyeni tisinthe dziko. Aliyense basi mukuopa uyu chifukwa choti everyone is connected, entwined into the corrupt system. Aliyense ngati wagula kagalimoto kanyuwani ngati ali ndi chinyumba ku 43 ndikuti waba pena pake. That cannot be the way you run a country. Tabanga ni zinthu zokuti masystem azigwira ntchito. Why are you allowing Dan Kuwali to parade himself as the paragon of virtue? Yet chuma chake nchose nchakuba. Because the dollar yaku salary yaku military sungama kale a lavish lifestyle ngati mena makhalira anthu enacho. Unless you are doing credible business. Numava zokuti adati ndika ka gut company ka chan fine. But you receive bribes. You have to account for your actions. You received a bribe. Dani kwa analandira chipupu. Mangeni. Koma agakhala jisale ndi mathamangira kukamanga jisale chifukwa jisale mandere, right? Because he doesn't fit the desirable image of a person that you like. That's why mapira wajisale ukangomanga basi. That's why mupira kwa anthu ena onse amene mamanga oti they are not part of your elite circle. Ndino anthu opusa kwambiri. Ndikubwerera mbuyo mene kuganiza kubwerera mbuyo. Just because one person doesn't match that image, doesn't fit that image ya munthu amene niyo mapanga admire. Ndi akaba munthu uja mamusiya. Koma somebody else commits the same crime, even lesser, mamanga. Nah. Dan Kuwali has to resign from the military. He has to go.